Jon hiyo etton ei bobo bazaro. Guri guri agi bege ei bobo songsaro. Sadhu, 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 sadhu. Abilechi jonom moron hitte oi, gyane ekka bujise. Jonmo na, birille na, buroi muri jana. Bobo kulot jonom ole ei dukkani honjur lagot pai, honjur lagot pai. Hakkunye songsaro lagot papiyo na. Okto ele jado gete tumi jadi madi ejeye goi. Ami 12ta lokke onusthan jadi arambo guribo. Amar ei ki onusthan arambo guribatte ago. Tumi Amar kalgoto oye uddesye je onusthan ami shuru guribatte se, mui bhante daittun pujoniyo bhikkhu somajjottun mui onumoti sangor. Nobo Triyotnai, ecche amar kalgoto ma ebong jarar attiyo sojonor je amar je kalgoto oye tar uddesye je ami ecche songho dan, osto poriskar dan, Buddho murti dan soho je dan onusthan ayojon gojje, se onusthanan ami shuru gurir. Tumi bekkune kayik manosik bhabe prostuti nejo. Onusthan shuru guribar agedi mui shurute Buddho bondona maddhome iye gorongor, shuru gorongor. Ete amar ei dayogo pokkottun kichu amar iye age, onusthan mala age. Ami ei onusthan upolokke ekku ami amar mar sriti upolokke ekku ami gaan iye gojjei. Se gaanno rojeye Buddho Sar Bhante Santipur, eh? Kantipur Bono Bihar, Hagarasurittun. Ar gaanno poribeshon goribo amar ottonto jonopriyo ebong begor porichito konthoshilpi, tumi bekkune jano, Rubel Chakma. Mui Rubel Chakmare onurot gorongor, te amar icche dhormiyo je kalgoto oye, tar uddesye je gaanno iye gora oye, se gaanno udbodhonor maddhome icche onusthanan arombo guribatte, prodan guribatte. O ma do toro taleye, hoj pana doye meyeni. Jonomotte harelong ami icchettun duri. Tore ar no digibong, age bana to nijeni. O ma do sit purer bojoman, pani poredi sogedi, pani poredi sogedi. O ma do toro taleye, hoj pana doye meyeni. Jonomotte harelong ami icchettun duri. Ma do tui jonom luyoj, subolong bek suri adamo. Milukko Changma nange, mile somad agon tore, bege hoj pene aoje. Ma do tui jonom luyoj, subolong bek suri adamo. Milukko Changma nange, mile somad agon tore, bege hoj pene aoje. Baji thakke ma do tui ele dharmik upasika. Fojire pale anyoj dinei dhormo sikka. O ma do toro taleye, hoj pana doye meyeni. Jonomotte harelong ami icchettun duri. Dangor sugo nei ma do tui, baje rage batte, fojiye bari guri seretta gojje. Tuo do baje ragei no parilong. O ma tore ama loge gurinei. Dangor sugo nei mado tui baje rage batte, pojiye bari guri seretta gojje. Tuo do baje ragei no parilong, o ma tore ama loge gurinei. Hudu agot, hejan agot, hobor no pehiyo jone. Bhante songho aninei punyo dan guri dir tor sugor udije. O mado toro taleye hojpana doye meyeni. Jonomotte arelong ami icchettun duri. Tore ar no digibong age bana to nijeni. O mado sit purer bojoman, pani poredi sogedi, pani poredi sogedi. O mado toro taleye hojpana doye meyeni. Jonomotte arelong ami icchettun duri. Sadhu, sadhu, sadhu. Mare je sara jibon amar sibe monot peba amar hridoyot. Te ikkine ami erpore amar Ponchosil prarthona age, Ponchosil prarthonar maddhome ecche ami amar poroborti onusthan suru guri. Mui bekkunore onurot gorongor, tumi manosik bhabe prostuti ninei Ponchosil prarthona iye guribatte, iye lobatte prostuti nibatte. Bekkune tinbar Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa ho. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi saṅgho dvārattayena akaṅkho. Dutiyampi okāsa vandāmi padaṃ khamatu no bhante saṅgho. Okāsa vandāmi bhante saṅgho saṃsāravaṭṭa sabba dukkhato pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma saṅgho. Tatiyampi saṃsāravaṭṭaya okāsa ahaṃ bhante tisaṃsaha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma. Namo tassa bhagavato arahato samma Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādi, sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampadetha. siddhiyā, sabba dukkha vināsāya, sabba bhaya, sabba antarāya vināsāya, sabba upaddava vināsāya, sabba mayaṃ bhante saṅgho vipatti paṭibāhāya, sabba saṅghaṃ buddhamangalaṃ, tatiyampi sabba sampatti siddhiyā, sabba dukkha vināsāya, sabba bhaya, sabba antarāya vināsāya, mangalaṃ. To jai hok, amar paralokik sodgoti kamonai tumi poritran jehetu prarthona goccho, ami sei te ami ki olode debota amontron guribo. Samantā cakkavāḷesu, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, savanakālo ayaṃ bhadantā, savanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kantareva bhummā santasahetuṃ munivaravacanaṃ sutvā yaṃ tumhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe sattā sāsanassa lokassa vuḍḍhī bhavatu. Parivārehi attano anīghā sumanā hontu. Aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā kukkura ahi vicchika maṇisappadīhi nānābhayato nātigacchanti aṭṭhatiṃsañca. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā abhikkantāya rattiyā tvā bhagavā bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā rūpadesavāsassa pubbe ca kassayavāsa etaṃ maṅgalamuttamaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ sabbarogā sabba antarāyā sabba upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Yassānu vedosāna padikkaccāya nāyamāyacca dukkhamiccheyya sabba antarāyā sabba upaddavā vinassantu. Pahūte annapānamhi kaccavucce upaṭṭhite nānaṃ dadanti ñātīnaṃ ye honti anukampakā. Pūjā dāyakā ca anipphalā na hi pūjā ca katā uḷārā balañca bhikkhūnaṃ anuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ maṅgalanti. To jai hok, poritran sutro olode iyot thum gora olo tinno hone hoi. Te tumi Buddho Dhormo Songhor proti sroddha ebong bicches raginei tinbar Namo tassa bhagavato sammasambuddho ho, ami er pore olode ei da kichu daniyo samogri ase, hitatthāya, sukhatthāya, maṅgalatthāya, im bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu bhante saṅgho mama paralokato ñātini hitatthāya sukhatthāya maṅgalatthāya imaṃ buddhāna demicca patiṭṭhāpemi idaṃ āya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu. Manussāhi pūjanatthāya imasmiṃ ca patiṭṭhāpemi ñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Ek loge guribo. Mayaṃ bhante saṅgho mama paralokato ñātini Nilukko Chakma saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhavaṅgo mama paralokato ñātini Nilukko bhikkhaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭha dānaṃ dema pūjema idamhe aṭṭhapari bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ uddecce hitatthāya sukhatthāya puññakkhettaṃ bhikkhu saṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu niti. Ajar prodip agon nahi? Nisinnassa viya bhagavato arahato sammā cūḷāmaṇi cetiyaṃ uddecca buddhaṃ pūjemi. Tatiyampi itipi nirodhaṃ samāpatitvassa iminā ākāsa padīpena cūḷāmaṇi cetiyaṃ uddecca buddhaṃ pūjemi. Ikke olode, iya, hajar put sammā sambuddhassa iminā sahassa padīpena buddhaṃ imāni buddho protibimba dānāni, dānāni, imāni bindu dānāni, imāni ākāsa padīpa paripūjentu. Pani dalo. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ, yathā ninnaṃ pavattati, upakappati, yathā vārivahā pūrā paripūrenti, dinnaṃ petānaṃ upakappati, nāgā anumodantu sabbasampatti siddhiyā. Tika puññantaṃ anumoditvā amhākañca puññakammena mā me bālasamāgamo sataṃ lokasammata suvaṇṇatā susaratā susaṇṭhānaṃ svarūpatā gambhīra sāgarūpamā sabbadhammena cekkhūhaṃ bhāveyyuṃ jāti jātiyaṃ. Devā vasantu kālena sassasampatti hetussa phīto bhavatu rājassa lokassa bhavatu dhammiko idhanassa paccayo hotu. Bhante saṅgho petaloke tiracchāna nirayami jāti jāti bhava bhave ani kusala kammāni tumhehi jānatā vasundharī sakkhī hotu. Divāratri sukhitā hontu, sabba dukkha pamuccantu, nibbānassa paccayo hotu ti. Sādhu, sādhu, sādhu. Amar poroborti je onusthan age ami shuru guribong, tar age mui ekkan hoda hobar sang. Jodio oneke hon, he, kalogoto jara tare onusthanot agede mane dagana. Tobe ami do goto hille jehetu tar iye jene jai, side jene jai ami tare hoye goi, ecche je ta uddecche ami dan dhormo guri dibong, ebong tare jotokkon porjonto ami di hocche adaro punno gojona porjonto te jate tai amare ittun no jai. Te mui mone gorong sette ami to tare hille hoyei, hoyto ami sen ecche sebabe abar iye no golleo, asa gorong te obossoi ama idu ei onusthanot ajil agegi, ajil tini te ta uddecche je ami ecche dhormo onusthan guri pujoniyo bhikkhu songho sidu. Sini te onumodon gurinei ebong bhantettun, bhantettun ba bhikkhu songhottun dhormo desona suninei te obossoi ibe uposthit thale mui arekbar iye gorongor, te jate sini suninei iye oi jai goi ittun. Sini se punno ani onumodon gurinei te jate punno lab guri pare. Te jak ekkini amar je iye age, amar ei ma uddecche ekkan sriti sroddhanjoli ekkan pat guribo, taro ei natni Soso Chakma, mui tare hojoli gorongor, te jate ta se sroddhanjoliyan pat gurinei pujoniyo bhikkhu songho idu somorpon gore. Namo Triratnaya. Bego poilendi Trilok Pujjo Arahat Sommok Sombuddhore tinbar juju bojongor. Se porendi porinirban jiye sroddheyo Bonobhantereyo tinbar juju bojongor. Ai ei punyo helabot egottor oye pujoniyo bhante dagireyo juju janangor. Ecche ei siji punyo helabot tubeye bhante dagi o adamme paralle hayottun durottun ecche giyadi hudummo o gorba gorbijon sapta age mori jiye ama agojor bebe Nilukko Chakma punno uddisse tubeye bhante dagi sidu nanan dan dena ar ekkan sit pujje mono sondogottun. A village hana a bor magana. O pujoniyo bhante songhodagi, ama porong giyati aujor bebe kalogoto onar poidene tar porohalor suk baredi a dugo mujon obar uddicche ecche saptahik kriya dhormohola ja jukkol gora oye. Ei punyo helabot aujor bebere porohalor sugor daraj gurine a amare suddo arjo dan dibatte ecche bhante songhodagi ama punyo helabot ecchon. Senette tomare moitri chitte juju janer. O bhante songho, ama kalogoto giyati oye aujor bebe pittimit baji thaode no jani, no buji, judi toma songho sidu oporad guri thai, ami hema magi dir. Tumi doye chitte hema guri do. A baji thagode sot gyane je punyo hamani gocche, seyaniyo tar uddicche punyo hamani dan dokkine guri dir. Ei punyor hamor phole dukko mukti nirban oi song soyar sombol ok. Amar ei bor maganagan tomar moitre dine onumodon guri do. O aujor bebe, bebe, tui kalogoto oi janar poidene abiles no hei thei no parir. O be, tui ele amar aujor hoj peye a bot gajo saba dok. O be, tui October major 15 tarik 1945 salot jonom lonei ei major 23 Junot 2026 salot potte madat 4ta baji hanjaba juro guri amare pele gelegoi. Giritti jinghani buji lonei, hoj peye poji, nadin pudin, bei bon pele gelegoi. Onsur sotto pode suri piri thebar seyot. Dhormo poide jiddur paroj pale jeyot. Guro buro bekkun somare elo tor gunji munji. Honodin tor monot barbo no elo. Side sada elo tor jinghaniyan. Amattun tore duj dibar nei. Tor dege jeye sikke pot duri ami jene mujunge uje jei pari. Er boran tottun ser. Tar poreo hoito manjo sidu ekka ekko bhul thei pare. Karon manuj ole bhul thai, iyen oi sotto. Senette tor sei mon no oye bhulani hema goron para. Ecche Buddho Dhormo Songhottun ami hema magi sei dir. O nuo jinghani togeye bebe. Buddho hoye jormo, jora, bedi, moron olode mani jinghani sari no bajje bipak. Ei seran sanget lonei bek poran bolaun thei pan. Iyanir anjamotte tuiyo lor dibede ek ojana podot. Ecche tui nei, bana age tor nijeni. Tore babi niguj niguj guri buk simorude. Karon ami tore hoj pei, gom pei. Meye pudi age to hitte. Hoj peye jinis arana duk. Ecche tore arenei ami buji pari. Tor muri jana siyan moron noi. Asole noi jinghani togana tolloi doj. Hobor no pei hudon hule jiyoj. Tor se no jinghaniyan jene ugure jagat oi Buddho Dhormo Songho idu ei thabona guri dir. Ami bor magir, adana podot tor hono babodot seborong no ok. Jibonot tui jedikke punyo guri ecchoj, siyani tor podor ludi oi on sur songe somarok. Se loge ama hamiye punyo tor uddicche dan guri dir. Tui siyani onumodon guri gojilot. Sej hadaile to uddicche ottaliye julu janer. Buddho dhormo o songhoreo no pureye juju janer. Pittimit bek poran bolaun suge thadok, bekkun dugottun soran padok. Pur 30 tarik, 6 mas, 2026, Mongolbar. Jaga: Subolong, Bechuri, 4 nong ward, 1 nong Subolong Union, Borkor, Rangamatte. Abilej heye, po pudobo, ji jame, nadin pudi, somotto bek itto hudumun o adame tharailegun sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Amar bor bei, Bijoy bor bei, Bishnu Deb dare kalgoto oye mar uddesye songkipto ekbar tar poriciti tuli dhoribar lai. Dodora tagolo dokken, jendi habe sindi song uju uju. Sanne, mui ta sombonde hiju hudung dangor. Bek. Pijedi olode ama aju mui ama pijinga bo ibe olode badagi putto jibon. Aju dagi olakke tin bei. Tin bei olode bego dangor ajubor nang olode Bandara. Se majjeng ajubo olode ei Indromoni, bego sigon ajubo ibe olode ei Mohendro Chakma. Ei tin beiyon bujje aju dagir, ibe tin beiyor badagir, badagir putto moddhe aju dagir tin ajur moddhe bego sigon noi. Mane ibe ei projonmo bo olode choturtho projonmo. Ei choturtho projonmor ibe tumotte bana aro dijon agonde choturtho projonmo. Aju dagir moddhe Bandara ajur hono projonmo iye nei ar. Badai lambor bo, choturtho projonmo sob tumoyon. Te ama ajubo te moddhem aju, moddhem ajubo. Ama moddhem aju hote Indromoni, Indromoni aju, moddhem ajubo. Tarar moddhe iyot choturtho projonmor hono jon nei. Ikkunu ibe bego sej sigon ajubo, ibe olode bana dibe, dibon agonde tara baji. Ekko olode ei milukko bijei, aro se uguredi olode ei, hi nang olode? Halajogi bijei. Te accha mui tara milukko bijei, tara iye sombonde hiju ekkan iye hong. Milukko bijei, ibe olode mor pijenga, te ta nekko olode Bonomohon Chakma, siye sodor mulle mor bektigoto. Mor sodor mulle. Te ama ajubo nang olode Mohendro Chakma, te beiye nangan olode Meroni Chakma. Ami olode dagi dori hoi pela Halaba dagi. Ami goja dori hoi pela hudu goja Halaba dagi. Te milukko pijer posaba olode se, hoi bei se? Tin bei, ser bei elake, oh, ser bei, iyot hi bai, tin bon. Te pije dagi tara yo olakke, te pije dagi olakke ser bei, ek boin, ek bon, ei, sorry, ser bon, ek bei. Bego dangor olode Hanjoni pije, se poredi olode iye Hannebi pije, olode Sonjoni, iye, hi? Ronjoni, Ronjoni pije. Te se toledi olode Hannebi pije. Te olode Halabi pije. Te olode hinne don hakka, te olode ei, hi hoide? Ei, milukko pije. Ei tara olakke ei paj bei bon. Te ama milukko pijer posaba olode tinno puo, tinno, tin bon. Tin bon. O, ser boi, ser bon lage, ser boi pai. O, ser boi. Iyot hi hi dode? Acha, acha, thik age. Puo sontan olode tin, se tinno degotte. Acha, thik age, muiyo dole hobor pang. Acha, asole amiyo gorba. Hi obode, ami idu iye ole yo, hattonot eje bana, hattonot gele ami siyonottun dori bare bare yo, tara yo idu agon, idu ama iyegun hodo gele ami ui hattonot eje bana, ei hamar gorot eje bana. Iye, te tare ecche degongotte muiyo idu hudung jeni yo moro idu bohut theborokkar. Ama onusthanano degongotte bohut sikke theborokkar. Mui bekkunor udije ebong bhante dayitto sidu khoma prarthona gorongotte. Te amar ei onusthanan gotto jene je bohut amattun theborokkar jar, haron amiyo idu ui hamar gorot eje para, amiyo bekkun ikkunu bek bare bare iye, iye oni oi. Te amaro ekkena, te bohut iye ham gotto jene theborokkar, hamani thik moto guri no parir, iye no or, gosalo bhabe iye guri no parir. Te iyen olode milekko pije sombonde ama pijengabo ecche por kalogoto oye. Ta sombonde mui siyonottun dori ja dekkong, oi ta ama iyot moddhe ei sroddhanjoli anot ba smriti saronanot hiju hodan pulli utti. Ama pije dagi, asole ama iyebo dagi hub ekdom ei hi hobo, jatte iye, madi gile manujo dokken ekdom iye, ugor gulle ugor, tigor tide, je gulle gulle. Hono iye nei. Jenne hoi senne, ottonto sorol sada side, mui dekkum dorinei. Bari gom iye elo, pijei, mane hub doye elo elo. Mui baro do iye gorongotte. Pijei je iye age, sini mor jittur porjonto dekkong, hub mane paribarik bhabe se pujigunore iye gurinei songsar, ghor songsaran guri guri bujibar chesta gojji. Te ar mui temon hissu no hom, amar aro iye muluk muluk dhormo hoda sunibar iye age, mui somoyan bej iye no gurim, pela sela no gurim. Te mui begottun seje sei Bhogoban Orohot Sommok Sombuddho udije ebong iyot amattu ami hangori ainne bhante dagi, bhante bhikkhu, mohan bhikkhu songhor udije ebong attiyo swajon giri kudummo bekkunor, dangor sigonor bekkunor udije mor sroddha, bondona, sroddha, hojpana gojinei goji mui iyottun ei samanyo pije sombonde hona samanyo ei iyegan, lalsar, iye, lalsar goi porichoy iyegan mui iyot thum guri dilung. Bekkun suge thagodok. Bon, te ekmatro tar ji je age, tare te tar bektigoto pijor hobar por sar, se tumi tare onurot gorong, tar bektigoto motamotan songkipto pore dibo. Teyo, Bono Bhantereyo mui bondona janangor. Ar iyot je amar punyo holabot je bhikkhu songho ecchon dur duronottun, mui ecche tarareyo bondona janangor. Te aro amar idu adamot amare nitto dhormo dan donde ama bhantegun, bortoman Biharot agon di, te aro je bhante ecchon, mui tarareyo bondona janangor. Iyenot ecche tarare mui penei pei emon je huji elo, emon anondito elo. Karon mui mare wada dong, ma, mui jedok jekke mare hoi ecchongoi, Ramette jeinei jei, Sidang jeinei jei, ma, mui tore iye gurim, jidukku bhante parong mui tarare iye gurinei, sroddha gurinei, pang gurinei mui tarare daginei dagi tor udije mui siyong dan dim. Tasara hoyong mare, ma, tui je tore ecchucchi, tore hirik guri anjung, ikke degongotte hirik guri mui, iye, ma, tottun homor sang, mui je Bagasala boyot, mui je ek mas dhore dhori tore mui je sebatteyo sei no parong di, haron mui je iye delong, hamot elung. Te toi idu ecchong mui, toi idu enei mui ekkene tottun homa sangong di, tui je ja hissu tor uddesho lokko elo, tui sinte no guri je tui, iye, tore mui mor je bon mor, motor ekko bon mori jeyegoi. mui jekke punyo gorong, se punyo labot bhikkhu songho idu mo bonnoreo prarthona gojjong, thik mui tore sidikke gurinei bhante, jidukko bhante ayojito guri parong, mui jeyon jeyon moan moan bhante, siyono idu mui tara daginei tore je siyongan dan guri dim mui, iyen to idu oda dilung ma, de ma, ei hoi, aro hoyede, iye, hi ghor, hi songsar, idu hoide mor olode, iyen olode mor, iyen do ja puribo, mor olode iyen olode, iya, kormo phol, kormo pholot jiyen age mor siyen budi jeyegoi, tumi moreyo, iya, sroddha dan dibar chesta gojjo. Te senotte mui idu je bhanteun ecchon, tarare mui sroddha sitte tarare hoyonge, ekkana mo mabo je 7 tarik kiriye mui tarare pang gocchong. Te idu tarare peni pei mui mone gorilung ma ekkini te birat gurinei ei punyo danan peni pei ma je iye porolokgoto oi jeyegoi, te ekkun mukti oi jabogoi mui senotte. Mattun, mare prarthona guri dongor, ei bhikkhu, se mohan Tothagotor Sombuddho idu, Buddho idu, ar Bonobhante idu, ar idu je bhikkhu songho ejjon, tara idu mui ei prarthona an guri dongor, ma jate nirban jei pare. Sadhu, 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 ottonto. Tumi bekkune sobai uposthit no. Mui prothome uposthit oye bekkunor uddesye dhormo dan dinei di amare. Te babotte mane punyo lab guribatte sujog subide guri di, te se opriyo oporosim, sene obo ijeb guribar noi. Te senotte ami bohut bar ecche ami dikkei, se upasikabo hub mane mui mone gorongor punyoboti, punyosila. Te idukkun bhikkhu songhor ei moddedi idukkun bhikkhu songho je peye. Te oneke onek jagat oddek tenga poije dhon sompotti thale idukkun bhikkhu songho somobeto guri no parong. Te ecche ei somoyanot ei jhor badolo moddedi iyot bohut pujoniyo bhikkhu songho somobeto oye. Te senottun mui mone gorongotte olode upasikabor hub ekkan punyor parami jor age. To ja hok, eccheyo se uddeccho gurinei songho dan, osto poriskar dan, Buddho murti dan, nana babotte dano kormo sompadon guri dila. Ei danamor punyor probabe jahate muri jiye upasika Milokko Chakmar tar porohalor suk santi mongol jibon lab gore ebong mor bektigoto jibonot, porobotti jibonot ja kichu punyo gocchong, se somosto punyo rasiyo dan gorongor. Ei punyo dan penei tumi soho, ta soho bekkun jate suge oi paro. Ei kamona gurinei mo dan thum gurinei. Prarthona gorongor Mukto Priyo Mohathero Mohodoy Bhantere, te amare dhormo desona dinedi amar ecche onusthanot amare ashirbad ebong giyate kalgoto oye tare jate uddogoti oi se uddesye jate dhormo desona dinei amare dhormo desona de. Sadhu. Uttor Punyokhetro Bhikkhu Sangho, Sangho Pradhan soho bhante dagire nang no peleyo, mui bhante dagire sosroddha chitte bondona janang. Ar jara iyot abuso bhante ecchon tarare shubho kamona janeinei. Ar ecche je somosto dayok dayika, upasok upasika, mane se bisoyani jani no paron ba hoi no paron, geto oi no paron. Se paccho bisoy olode, ekkan bisoy olode je hono prani hedi jonmo ole, se jonmo oyede praniboi ba sottoboi, te bile hoi no parede, tar hokke mane hidi poromayu sej obo, orthat tar je ayugan hokke sej obo, siyen te hoi no parede. Tar pore di nombor olode je hono prani bile jonmo ole Buddho betito mane hidi hokke bedigrosto oi, siyen bile te hoi no pare, ditiyoan je. Tar pore titiyo olode te hon sthanot tar mrittu obo, hon jagat mrittu obo, te siyen hoi no pare de. Tar pore ser nombor olode te mane hon somoyot, orthat dibaratro, dinot na redot moron obo ba mrittu obo, siyeno te hoi no pare ai de. Te pas nombor olode je pranibo moribo, moronor pore te hudu jebo, mane urdhogoti obo na nimnogoti obo, siyeno mane hoi no pare ai de. Ekmatro siyen hoi parede olode Sommok Sombuddho, orthat Tothagoto Buddho hoi parede ai de. Thik sanye ecche ami jara jonmo oye songsaror moddhe, te amar poromayu har hudur age, ami hiyo hoi no pari de ai. Ecche jara somobeto oye, dayok dayika, upasok upasika, bhikkhu sromon. Te ami do hoi no paribong har hudur ayu age ai de. Te aro hokke andi mane amar bedi obo, ba hi hoide rog obo, hiyo jone ami hoi no pari iyot de, hiyo jone hobar tong noi age. Tar pore hona hokke mane hi hoide muri jabong, hon somoy muri jabong sen hoi no paribo, hon jagat muri jabong sen hobar tong noi, ar moronor pore hudu goti obo hoi no paribong de. Ei thik sanye Bhogoban Buddho hotte jara nahi hi hoide ei dhormo goron, punyo goron, te Buddho hoyede mane hidi, se manuchchune yo sorgo lab goron, Brahmolok lab goron, nirban lab goron. Ar jara hoide pap goron, okusol kormo goron, se bektigune ortat opai goti lab goron. Ortat hidi sari opai bile jande, osur, preto, tirjok, niroy hule jonmo dan goron doi. Te ei sotgoti obatte ba hidi urdho loke jebatte amattun punyo ham gora pore. Te punyo ham gorana olode ekkan somoy, ei Bhogoban Buddho hoyede manob jibonan. Sobcheye olode sreshto jibon, unnoto jibon olode manob jibon. Bhogoban Buddho hoyede de, durlob hoyede manob jibon. Durlob manob jonmo omullo roton, moho jale mugdho hoye bhulona gogon hoyede de. কোথায় যে কত ভবে জন্ম নিয়েছ, জন্ম মৃত্যু শোক তাপ কত যে সয়েছ। পড়িয়া সংসার চক্রে ঘুরো বারবার, উপায় না করো কেন পাইতে উদ্ধার hoyede. Utho alosyo sori, hoo jagoron, opromotto hoi goro dhormo achoron. Tahole hotte ei je ami manob jibon lab gocchi, ei manob jibon lab gurinei guri jate amar urdhogoti oi para, sotgoti oi para, amattun hi gora puribo de, punyo kormo gora puribo aide. Buddho hoyede punyo kormo gora puribo. Punyo kormo gorile ei se bektigune olode sorgo Brahmo nirban jei paron ai. Ar jara pap goron tara toledi jandoi. De পুণ্য করো প্রাণপণে, কবে মারা যাবে, মরিতে হইবে সময়, ভাবো মনে মনে। Pithibir moddhe ami jonmo jara oye, bekkun ekdin mane hi dim, iya roge dhoribong, buro obong, bekkun ede songsar teg gurinei amattun ja puribo, to mrittu obo de ai de. পুণ্য করো প্রাণপণে, কবে মারা যাবে, মরিতে হইবে সময়, ভাবো মনে মনে hoyede de. Ei sette amattun sob somoy ei je upasika bujje te muri jeyegoi ek sapta age. Te thik seni guri amiyo hokke muri thik nei. Buddho hoyede, পুণ্য করো প্রাণপণে, কবে মারা যাবে, মরিতে হইবে সময়, ভাবো মনে মনে। Amattun se mrittu chinta gorana usit de. Mrittu chinta gora puribo, te mrittu chinta gorile olode amattun ekkan gyan utponno obo. Prithibir moddhe mane to muri pai, jonmo ole muri pai ei dukkan, ei hoide amattun iyen baba puribo de ai de. Te babile hotte sokke amar gyan utponno obo. Te judi no babile sen ogyan obo jebogoi hotte de. অজ্ঞান অন্ধ মোরা না দেখি গগন, কত যে অমূল্য ধন মানব জীবন। Ami bile mane obidyar karone, ogyanotar karone durlob manob jibonan hobor no pei de hotte mulloban de. Sen amattun hi nang hoide, amattun sinte gora puribo de. দুর্লভ মানব জীবন পেয়েছ এবার, মুক্তির লাগি করো চিন্তা অন্য নাহি আর। Buddho hoyede ai de, ei je somoyan, durlob somoyan je manob jibonan je lab gocche, ei somoyanot amattun dan, sil, bhabona, punyo kormo jiddur pare sompadon gora puribo. Je bektibo pare dan, sil, bhabona, kusol kormo sompadon guribo, ei se bektibo oi mane te uyo diye urdhogoti lab guri paribo de ai de. Te ami sunilong, upasika boyo, tar jibonot, totto monusso jibonot, te na hoide onek kisu mane punyo ham gocche. Se punyo mani matro tar olode sompotti. Ekmatro sompotti olode tar, iye de se punyo ani ai de. Ecche tumi jara eccho ta hoto attiyo, giti borgo, bekkani pele jebegoi. Thik senne hotte amar ede attiyo sojon, bondhu bandhob, para protibesi, joto kisu ami idu jonmeyei ba lab peyei, bekkani pele ja puribo. Amar ittu hudummo agon, soy sompotti age, ecche hoito susri bisri bek manuchunor ekdin moron obo, hoide de. Haje ei se moronor sinte gurinei guri amattun jiddur pare urdho loke je pari para chesta gora puribo de ai, bujode? Amattun hi nang hoide Kollan Mitre hi nang hoide songsrobe tha puribo, Kollan Mitro puja gora puribo. Se Kollan Mitro olode amattun olode ei je mata pita, gurujon, bhikkhu sromon, igun olakke Kollan Mitro. Igunor olode amattun seba gora puribo, puja gora puribo, tarar ades upodes mani sola puribo de ai de. Ei sen hoyede hotte mane hi de Buddho hotte gyan laber ekkan upai. Je bektiboi mane mata pitare tole seba guribo, puja guribo, ades upodes mani solibo, ei sen hotte mane gyan laber te sobai obo de, gyan lab guri paribo de te, de bhobissote gyani oi paribo de te. Ar je bektibo hotte pare dole dala monojog sohokare ecche soba somitit ba ekko dhormo onusthan ole monojog sohokare dhormo srobon guribo de. Dole dala mane monan dinei monojog sohokare sroddha chitte loi dhormo srobon guribo. Ei se bektiboyo te mane olode gyan lab guri paribo. Ar je bektibo ino mane dole dalai je somosto bisoy gyan joge chinta guribo, dan gotte gyan joge chinta guribo, sil palade gyane guribo, bhabona gotte dole guribo, je hono ham gotte jene je gyan joge guribo. Ebong hi je hono mane hi hoda batta sunileyo gyane srobon guribo. Ei se gyan joge chinta guribo, gyan joge hoda hobo, ei se bekti olode gyan lab guri paribo, ei de ai de. Tar pore aro ekkan olode hi de, sot dhormo dole dala onusilon guribo. Sot dhormo onusilon gorana ortho olode tomar girir moddhe je Ponchosil age, ei se Ponchosil, prani hotta no gorana, suri no gorana, mittha kamachar no gorana, mittha bakko, bisum bakko, korkos bakko, somprolap bakko, mane sini bebohar no gorana ba hi de sinittun biroto thana. Tar pore hi de, mane hi de nesa drobbo jini age, jini hele mattol oi, gyan buddhi hara oi, ei somosto mane hi de se jinissani pan no gorana, sebon no gorana ba no hana ai de. Eba ittiri hoito Ponchosil jodi tumi palon guri paro de oi, ei siyen olode sot dhormo onusilon de. Ei sot dhormore onusilon gurile te tomar ihokal porokal suk santi lab guri pariba de. Te jai hok, somoy songkirno, se karone bej no hongor ar. Te bana dagi agon, te tomar icche porolokgoto gyati Birokko Chakmar, tar jate sotgoti lab oi, ar tumi jara icche uposthit oiyo, bekkunor nang hoide, ei icche je punyo gurila, ei punyo sompotti dara tomar ayu borno suk bor phol lab ok, ihokal sukhomoi, porokal sukhomoi ok, ei hoda hoide mui mo hodan thum guri dilung. Sadhu, sadhu, sadhu. Mongol baledi kamona gurinei guri diyen ekkan hoda hobar chesta gorim biya. Ekko iyot uposthit oye. Hudu mua dele mor jiye gedibo, moro attiyo. Te tar je mane putro sontan, konna sontano moddhe mui susobab hijebe dagong. Dirghodin jabot hoito ta loge elo, jibe mane sriticharon gojje, ebong posa teleyo tara bekkune bare bare thanar karone mane posagune seddur porjonto ta mabore, tara mabore seba guribar hoito sujukko no pan. Tar poreyo jokkene osuk oi, jide agon nejan, posagune tara saddo moto seba susrusa dinedi eddur porjonto tara punyo han. Ma babor je mane kritoggota prokash sorup tara bej ja paron tara saddo moto gojjon. Manuj moronsil, tumi ami prithibit jedokkani jinis manusso utponno oi, ekdin sigun bilupti oi. Te senotte siyen oi Buddhor dorson, mori gele aro te jonmo grohon guribogoi, jonmo grohon gorile moribo. Te ikkine je upasikabo mara jeyegoi, Buddhor niyome mara janar somare somare te protisondhi grohon gore. Buddho ekkan tulona dile, jukko loi ekkan tulona de. Sine juk no agon, jukko no agon. Jotokkon porjonto jukko madebo lare lare thebo, totokkon porjonto te bunan no saribo. Madebo jokkene mane je hono ekkanot te mane iye mane dhori debo, tar pore te bunan saribo. Te manjor jormogan o bile se jani. Jotokkon porjonto te mane samnedi egei jebatte arekkan pot togene no peba, totokkon porjonto poranan bile no sini. Ei diyenor moddhe oi poran sinong sinong otte siyen oi ami hotte mrittu. Mrittu mane jormo, jormo mane mrittu. Te sutorang ei ama gedibo ami hobor no pei, te hon gulo jonmo grohon gojjegoi. Hintu tar je kormogani jodi ami sei de oi, nissondehe te tar jibonor moddhe je punyo sonchoy gojje, se punyo nire te jeyegoi, te hoito manob kule jonmo othoba je hono uddor kule te jonmo grohon gojjegoi. Te senotte tomar amar daitto olode mara janar pore giyedi itto hudummoi para protibesiye tare ekkan punyo kormo guri dena. Te se punyo kormo guri dibatte jene je Susomabo tar sriti jaronot toye, ta ma jokkene baji elo, te ta ma sidu wada diye, mara gele male jeddur pare tara samortho moto bana te noi, tara bei bonune mili mulai tara ei dhoronor ekkan punyo kormo guri dibe. To mui mone gorong tomar se punyo kormo goranagan toma ma bore, je mane tui mane mori jebar agedi je mane protishruti diyechche je, se to sartok oye. Ecche ikkine ei mane monchobot, sombhoboto ami bhikkhu songho 28 jon oye. Mor jodi bhul noi, hoyto di ekjon hoyto bej obo parapang. 32 jon. Te 32 jon oye, sotogato adamot jara mane sibor dan goron, sittun o bej oye. Onek khetre mane edukko ami puri no pari. Te senotte ma bo jene bhagyoban, tumi borsa bone tar uttorsuri hisebe je protigga goccho, se protigga tumi sotobhag puron gori dibatte iye jao. Te sutorang tumi je punyo golle, ei punyo pholan toma mori jiye gedibo, ama mori jiye gedibo, te jodi pebar sthan thagi oi, iyeni pelibe, toma uttor subiddhi ok. Ebong mor bektigoto jibonot, mui ecche mane 42 bojor mor probojje jibonot, judi mui mane punyo sonchoy guri thange oi, mui se amar porolokgoto gedibo uddisse mor probojje je 42 bojor jibonot punyo rasi dan guri dinedi, te ei punyo penebe tar uttor uttor subiddhi ok, iyen mui prarthona ebong kamona guri degongor. Ebong tumi jara iyot uposthit ago, sroddhaban dayok dayigun, itto kudumbogun, tumiyo ei punyo phol penebe tomar jibonor ghottonani, tomar jibonor pottan aro ekkan dobdoba onei oi, tumiyo jahate susto thenete, tomaro jahate tomar itto kudum obo, tomar gedibo jiyani guri mane bideleyo tumiyo mane siyani gome dale bidei jeba moto se punyo shokti orjon guriba ebong tomar iho jormo poro jormo jahate suk santi briddhi oi, ei kamona prarthona gurinei guri songkipto diyen ekkan hoda hone hoi iyot thum guri di. Sabbe satta sukhita hontu. Sadhu, sadhu. Te muiyo arekkan hoda hong. Mora horibo tui ja kichu manjo hedo hinadi jodi hono oporad guri thakke to sot gene tui khoma guri de, sini hinadi tui mone mone guribe. Aro hedo jodi tui hinadi iye thacche tui mone mone hinadi tarattun khoma mag. Te mui ecche jara para protibesi idu jara uste diyon, te mui tara idu onurot gorim. Ma jodi hono ok kete ba kete tomai diyo. Hono oporad guri thai diyo, duk guri thai diyo, tumi tara khoma guri diyo. Karon eke proti jodi ami khoma no guri, hoyto ei iyani ami bar bar lab pebong goi. Te hate taiyo jate mukto oi pare goi, tumiyo jate hinadi tai ettun iye oi paro, sette mui tomai diyo onurot ragem mui mar pokko hone oi. Tumi tare khoma guri diba. Jak, mui dukkito tomai du. Ekke mui onurot gorim aro, amare hinadi aro dhormo desona dinedi ecche mar uddisse ebong amare dhormo gyan buddhi dibatte mui sroddheyo Bimal Jyoti Mohanthero bhante du mui sosroddha chitte bondona gorongotte amare sodhormo dinedi amare dhormo sukku udoy guri dibatte ebong mar jate uddhuti oi sen jate iye gor bhante ashirbad den. Sadhu, sadhu, sadhu. Ekkan Moitri Biharor sujoggo odhyokkho sroddheyo Punyojyoti Mohathero Bhante Multimedia Puja. Aro uposthit oye bibhinno jagattun ecche bhikkhu songho nangani mention no gorong, somoyor ekka tagid age. Tui ecche uposthit oye ama gedi hudummo mori jeye ek sapta agedi. Sroddhaban, sroddhaboti upasok upasika, dayok dayika jara uposthit ago, prottekor uddesye mori jeye gedi posoho jormo jormantoror danomoy, silomoy, bhabonamoy sonchito punyo rasi tomar uddesye mori jeye gedi posoho bekkunor uddesye dan gorongor. Ei punyo sokol dukko muktir hetu. Buddho je gathabo hoye, "Gabbha ameke upajjanti niriyang papakammino." Jara punyoban, punyo soda sorbodai jara guri jan, tara judi ei mottologor bidire ebar moto judi kormo thei thai, tara ei mottologot oi jonmo dharon goron, orthat gorbot oi jonmo dharon goron. orthat manobo logot jonmo dharon goron. Niriyang papakammino, jara papomoy kormo sompadito oi jonmo jonmantor, tara niroyot jadondoi, orthat sari upayor moddhe jandoi. Saggang sugotino yanti, soda sorbodai jara ottonto gome dale danoy kormo punyo, silomoy kormo punyo ebong bhabonamoy kormo punyo jara protiniyoto sompadon guri jan, tara ei kusol kormor punyo probhabe saggang sugotino yanti, sorgodoi tara utponno ondoi, ebong parinibbanti anasabo, jara asobo khoyojukto margo gyan, pholo gyan jara utponno guri paron, tara onasokto onei oi nirban lab goron. Toi eccheyo hoito ama getibo iyot tumi jara ubosthit oiyo, mui mone gorong prottekor prottekor tomar ekkan hi utponno oye, tomar ekkan koruna chitto utponno oye, moitri chitto utponno oye, ebong jibonot joto punyo goccho, ei punyoni bodoi dan dibatte tumiyo bekkune iyot mone prane biswas goro ebong bekkune tomar ontoror bidire hi hoide punyo dan dibatte tumi bekkune iyot ubosthit oiyo. Kintu ecche getibo muri jeye, karon te sudu ei jormot muri no jai. Otit otit jormo jormantor onek bar edikkeri muri ja pojje. Thik tumi ami keoi no tebong. Bekkunottun ei porinoti ekdin bhog gora pore amar. Toi senotte Buddho hotte hi, "Sabba papassa karanang kusalassa upasampada ca citto pariyodhapanang etang buddhanusasanang." Soda sorbodai kusol kormo sompadon guribar chesta goro. Soso chitto, nijo nijo mon chittore pobitro rago. Karon kusol kormo, okusol kormo guribar agedi sorboprothome mon chitto age ogrosor oi. Pabo kormo guribar agedi mon chitto age ogrosor oi. Pabo kormor dige dabito oi. Ar punyo kormo, kusol kormo sompadon guribar agedi mon chitto kusol kormor dige dabito oi. Ca citto pariyodhapanang, nijo nijo chittobore dorson goro. Etang buddhanusasanang, Buddhogonor eta upodes othoba poramorso. Toi ecche je punyo kormo sompadon goror toma getibor uddesye, posaun jara jara agon, iyot tar posa jigun jigun agon, tara Buddho hodan ekkan, "Sukhumatthaya yatha sukhang, atthapetthaya yatha sukhang, sukho samaye yatha sukhang, atha brahmayo yatha sukhang." Buddho hotte, jogodor moddhe matribhokti ottonto sukhokor, pitribhokti ottonto sukhokor. Ei mare pujo guri parana, babore pujo guri parana, pittimit seno dokke kusol kormo ar nei. Karon mattun ebong babottun ekmatro Brahmar je seran gun thai, ei seran gun ekmatro maottun ebong babottun thai de. Ei seran gunor karone maun olode Brahmar somotullo. Hono ek somoy Bhogoban Tothagoto Buddho hotte, tumi Buddhore judi puja no goro, hono pap no obo. Buddhore judi puja goro, punyo obo. Kintu judi puja na goro, guriyo no paro, tole pap no obo hotte. Kintu mare judi no pujo, babore judi no pujo, tole pap obo. Hub bhoyonkor hoda hintu. Hub bhoyonkor. Aje ei je sukhumatthayata sukhang, atapetthayata sukhang. Babore pujo gorona, mare pujo gorona, ini dokke punyo kormo pittimir moddhe ditiyo ar nei. Jara mare puja goron, jara babore puja goron, tara Deboraj Indro obar hetu utponno oi, monot rago. Buddhore pujar somotullo punyo oi. Prottek din mare ebong babore puja guri parana, iyeno dokke punyo pittimir moddhe nei. Ar tara judi ei jiddur pare, te judi punyo guribar somoy oi, tara punyo guribatte judi sujog sristi guri di palle, te seno dokke ar punyo nei. Toi pittimir moddhe ma thaide bana trokko dibe nei. Dhormo ma bap do onek than. Bap thaide ukko dibe nei. Dhormo mata pita thei paron, kintu ajol ma ebong bap seba puja guri parana, seno dokke, sei manuccho dokke, sei mile ok morot ok, sibe dokke tar nidhi Buddho hoyede. Hi nidhi? Yassa danena silena sayamena damena ca nidhi sannihito honti ittiyo purisa sava. Te olode dhon sompodor malik. Honna dhon sompodor malik oi pare? Hattun gupto dhon hattun thai. Ta judi mare seba puja guri pare, babore seba puja guri pare, mone guribade te olode gupto dhon te songroho gore. Buddho hodani judi no bujile, tole do no obo. Nidhi sannihito honti, sei gupto dhon songrokkon guri rago. Mare judi puja goro, babore judi puja guri paro, babore judi seba puja guri paro, bachan punyo kormor moddhe siyen ekkan. Aje mare puja guri parana, babore seba puja guri parana, seno dokke pittimit uttom kusol kormo ditiyo ar nei. Iyot onekei buro buro degongor, sul pagana, posado haje agon oi. Te mui mone gorong, jarattun buro buro ma baba agon, honna honna seba puja guri pare, jara jara seba puja guri patton, tara ottonto punyoban jodi seba puja goro. Tahole toma bidire hi age? Nidhi sannihito hoti, gupto dhon tumi songrokkon guri paro. Ei gupto dhon jekke somoy ebo, ei gupto dhono hi nang hoide automatically sappo jemini gajottun bar oi eje, thik sei gurinei ei gupto dhonani toma idu automatically bar oi ebo. Iyen olode Buddhogunor hoda. Sayamena damena ca, prottekti khetre kayo dhar, bakko dhar, mono dhar songrokkon gurinei guri gupto dhon songroho goro, Buddho hodani. Te jai hok, 10ta 48 oye. Ami jotariti jota somoye ses guribar chesta guribo. To ei dhon, যে ধন কেহ নাহি কেড়ে নিতে পারে, যতই করিবে দান তত যাবে বেড়ে। To ei je dan kormo sompadon goror, kusol kormo sompadon goror, danomoy punyo, kusolmoy kormo sompadon jotito punyo, tare protteke protteke siloban oi oi tumi sil grohon gurinei guri ekku siloban. Siloban hare hoi? Jara Panchashil rokka goron, tarai siloban. Ei Panchashil dhormo Bhogoban kuno ek somoy Patuliputro gram, Patuli gramor moddhe ei sil somporke desona diye. Ecche jodi ami onek dayok dayika ho, bhikkhu sramon ho, dan guribote, Kintu dukker bisoy, sil ami gome dale protipalon no guri. Ajol sotto hodan olode bekkunor khetre projojjo, sudu dayok dayika noi, ama bhikkhu sromonor khetre projojjo. Sil keno eto guruttopurno? To sil palana hitte eto gurutto? Ek somoy Bhogoban Buddho idu ekko debota ecche. Jetobon bihar aloke alokito oye, to ei bhantegune redot jekkene Jetobonan jekkene aloke alokito oye, bhantegune ringi sadonde Buddho idu honna ecche, Bondo Kutirot honna ecche. Ekebare mane alo utponno oye. To rini sene sande Buddho idu ekko debota ene Buddhore proshno gorotte, "Anto jota bahir jota, jotai jota te paja, tang tang pussami Gautamang, ko vijetaye jayanti." Buddhore proshno gorotte debota bo ene. Hotte, "E Buddho, anto jota bahir jota, mane bidirediyo jot, barediyo jot." Changma hoda, uju uju hoda. Barediyo jot, bidirediyo jot. Hoide ei jot hene sorebong, hene mukto obong ei jotottun? To Buddho ukko gathar maddhome proshno uttoran diye. Buddho hotte hedekke, "Sile patitta naro sappaiyo." Sile protistito thago. "Chittang papanca bhavaye." Amar mon chitto soda sorbodai papor digedi romito oi. "Chittang papanca bhavaye." Ama chittobo nang tinan, manuj ekjon. Mon monon gore bhabe, otit jibon nine bhabe, bottoman drisyoman bostu loi loi bhabe, onagoto bobissot nine ni bhabe, tare hoide mon. Chitto hare hoi? Drisyoman bostu loi loi sinte gore, tare hoide chitto. Ar bigyan hoi, bigyan mane jane. Hi jane? Judi ama iye judi ekko moja pore othoba hamor, keu judi mane hamaran, keu judi sinden, ami hobor pei diye, sibe hi moja, pigire, honna hamarai, honna jane? Bigyanor maddhome jani, kayo bigyan hoi. Manuj tinjon, nang olode tinan, manuj olode ekjon. Chittoyo hoi, mono hoi, bigyano hoi. Ei mon chitto soda sorbodai hundi hi oi? Papanca bhavaye, papor dike romito oi hotte. Atapi nipako bhikkhu soimang vijetaye jayanti. Sei bhikkhu oi dugottun mukto oi, je ei mon chittore pobitro songrokkon guri pare. Buddho ei gatha bodinedi debotabore bujei. Sinde guri so, Buddho somoy ghotona. Te jai hok, ami pabor proti judi dukkottun mukto obar sei, pabottun mukto obar sei, songsar jibonot to onek kichu oi. Songsar jibonot tumi icche gorileo hoyto poripunno bhabe no pariba. Te jittur pare mui mone gorong chesta gorile para jai. Ei sutorang dan kormo do theboi oi. Ei danomoy kormo loi oneke hon, "Idang me punyang, idang me danang, nirbanassa paccayo hotu." Sotto hoda judi oi de oi, ei danor dane honodin amare nirban prodayi guri no pare. Kintu nirbanor hetu utponno gore. Nirbanor hetu utponno gore de. Sorasori nirban di no pare. Te nirban pebatte ole amattun danan obossoi prottek din ami jeno hi hei, bhat hei, torkari hei. To ei bhat torkari somare hi de jai? So, emon ekkan important ekkan jinis, upadan, siyan olode lobonan. Judi lobonan no thai, lobon no thele giyo madi. Thik sedikke manujor jibonor moddhe judi dan no thai, tar jibonan olode bertho. Danor somare hi lage? Sil laibo hamakkai. Sile patitta naro, sil protistito tha poribo. Judi sil protistito no thai oi, tahole ei dananayo poripunno bhabe ham no goribo. Ar sillo hi gore? Dananore jemon protistito gore, temni hono manuj judi dukkottun mukto obar sai, tahole tattun hamakkai bhabona kormo sompadon gora pore. To ei bhabonamoy kormo sompadon guribar agediyo sile protistito tha pore. Sibe jei ok, sibe bhante ok, dayok ok, dayika ok, je keu ok. Hamakkai sil olode khub important. Haje priyo upasok upasika dayok dayika brindo, haje ami protteke protteke chesta guribong ei amar getibor uddesye judi punyo di, punyoban judi boloban shoktiban oi, tahole amattun sile protistito tha poribo. Asha gorong prodan bujjo, protteke protteke tumi siloban oba, tomar ei danomoy punyo, kusol punyo judi poripunno bhabe pebatte ole, tahole sile protistito tha poribo. Protteke protteke tomar, amar bekkunor ecche onusthanor ja punyo sonchito olo, ei punyoni amar giri, muri jiye giri uddesye dan gurir. Bekkune tumi jara jara ago, drisyoman ebong sob debogor ubosthit than ei punyo khetror moddhe, prottekor prottekor uddesye jormo jormantoror punyo hetu dan gorongor, muri jiye gitibo jidu utponno hok na keno, utponno oyegoi, jormo oyegoi, aro notun pot, notun arekkan hi hoide mane jibon sristi oyegoi, ei seharan ar nei ar, ei seharan jiyegoi, arekkan sehara ei porjonto oyegoi. To jidu utponno hok na keno, tar, tomar amar bekkunor ei punyo tar dukko muktir hetu hok, ebong ei ashirbad prodan gurinei guri mohodan idoi sej guri dilung. Sadhu, sadhu, sadhu. Pujoniyo bhikkhu songho ebong ecche amar ei dukko dinot moitri koruna mudita dinei jebhabe tumi amare ecche sohojogita goror, sorbosesh dhormo desona dinei te amare ashirbad gurinei ebong bhobissote nirban punyomoy sadhubad di dong. Ekka guri bidire somelegoi hobor pei manuchunore bipak prodan gore. Jara odhommo nirong niti puribongoi, dhammo papoti sugoting, or sugoti prapto obo, jiyot hintu puri age. Ese baje batte sele jedinne mana puribo de, pap puribe ebong punyo guribo. Na dogi manuj. Gobore ba bhat hei. Tabe judi hoide oi, pogore baje rabe rageba te sele, ba bap mare baje ragebatte sele, ba mokkore baje ragebatte sele, kormo ba pap kormo te sele hissu guribe, dagadi guribe, na gabo guribe. Satta sukhito bhavantu. Punyang, idang me silang, idang me danang, asavakkhayang vahantu, sabbe satta sukhita hontu, sabbe satta sabba dukkhato pamuccantu, nibbanassa paccayo hotu. O madu korotali, oi bana doye meyeni. Jonomotte harelong ami icchettun duri. Tore ar no digibong, bana to nijeni. O mado sit pure bojoman, pani poredi sogedi. Pani poredi sogedi. O mado torotali, oi bana doye meyeni. Jonomotte harelong ami icchettun duri. Mado tui jonom luyo, subolong bek suri adamo. Milukko Sangma nange, mile somad agon tore, bege poj pini auje. Mado tui jonom luyoj, subolong bek suri adamo. Milukko Sangma nange, mile somad agon tore, bege poj pini auje. Baji thakke mado tui ele dharmik upasika. Ojire pale anyoj dinei dhormo sikka.